tonane emana tiva ku munhu a nga pasa matric a pase math a pasa na science a swi pase kahle hi mina a wu lava yini a ni lava swa ku a ni lomba chadara ya foni ya Samsung wena ta bora wena no na n'wina ma swi tiva na we hatismithekile vonani thiza a xi kona ne mani fane mi dyondzisanyana ku na swi nga na nhlaya tona Atikili ya Phephahungu u sungula hi ku tsala mepe wa miehleketo ku tsariwa ka pheji ya yona yi ri 1 na ku andlela ku tsariwa ndzeni ka pheji ya yona yi ri 1 Atikili ya Phephahungu yi tsariwa ndzeni ka column ni ku fanele ku va ku ri na vito ra phephahungu ku tlhela ku va na siku ne ivi ku va na nhlokomhaka leyi nga tsariwa hi maletere lamakulu se ku va na vito ra mutsari loko ku ri ku na website ne na yona yi tsala website ya kona kasi xiphemu xa vumbirhi xa column ne hi laha se u sungula ku yi byela mhaka ku kahle ku humelele yini rini a hi languteni swa ku fana siku ndhawu mavito ya vanhu swi koho va ri yendheya u wine sagwadi ra vuvabyi masagwadi ya kona a ya khomeriwe holeni ya vaaki kwala vevekani va tlhela va hetelela na leswi a nga swi vula lava va masagwadi ya gaza na vona va veke vito va ri va ta tlhela va n'wi ndlela na website lahayani hinkwaswo swilo leswiwani i fanele swi tsala ndzeni ka column ya Atikili ya Phephahungu u nga rivali ku tsala vuxokoxoko bya ku fana na tinomboro ta tinqingho emaheteleleni ya Atikili ya Phephahungu i fanele yi tsala ntsengo wa marito lama nga ma tirhisi simbi yi bini a hi mukeni a hi yeneni emoli hi ya dya a hi kombela lift ekhanimamba ka n'we ku na movha u te hi movha ni ku vonile hi ta hlangana kwale restaurant vona lexi ya khanimamba movha ya xo yi stakile va ta wu teka papa mi nga yimi mi ya tsala Atikili ya Phephahungu hi mina phela mi tiva n'wina wo kuma se ku ri na nhlokomhaka ya ku khanimamba a staka exitarateni xa Nelson Mandela va ta wu koka a hi vayini a hi fambeni se wu staka yini movha wena na hi mafurha swi ri xapu ka Atikili ya ko a hi ta tsala ku kwalaho ka yini u stakile a hi ta tlhela hi tsala na siku ra namuntlha na swa ku u siye movha xitarateni ku vula leswaku vabawe va ta wu teka kasi why mi hitisa ndhawu leyi mi nga ri na mali na n'wina va Mularisi musi wena hi ti-weekend u pfa u tirha laha ka restaurant leyiwani wena u nga pfuki u hi nyikanyana swakudya swa mahala wena sesi wa wena a ni tirha airport i tshama enitela na aeroplane we mi nasty mativa ma ni famba me time ra ri tirha kruga mara ri se tshama ri ku tela na ndlopfu sharp u le ku jimeni kumbe u le ku wiseni ka foni ala kukumuka tinghwangu wa mina